Халықты коалицияның таңдауы кемел келешекке бастаған берік қадам. Алдағы президент сайлауына Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсынып отырған саяси қоғамдық ұйымдардың өкілдері осындай пікірде. Қазіргі күрделі геосаяси жағдайда дұрыс таңдау жасау халық үшін де ел үшін де маңызды. Ал бұл таңдау қазіргі мемлекет басшысымен жүзеге асырылатын реформалармен тікелей байланысты. Глава государства везде с народом. Мемлекет башысы қашанда халықпен бірге. Арыстағы жарылыс, пандемия, Қостанайдағы өрт кезіндегі шұғыл шешімдер бұған дәлел. Қаңтар оқиғасы кезінде Қасым Жомарт Тоқаевтың нағыз көшбасшылық қабілетін көрдік. Ел үшін батыл қадамдар жасады. Бұл шындық. Барлық реформалар мен бағдарламаларында бірінші кезекте қоғам мен халықтың мүддесі тұрады. Халықтың президентке деген сенімі күшті. Сондықтан қоғам болып бірігіп, оны қолдауымыз қажет. Жақында ғана референдум өткізілді. Үлкен әділетті Қазақстанды құруда біз ары қарай мемлекет басшысының реформаларын жүргізу үшін, жаңа Қазақстанға бет алуымыз үшін, еліміздің ертеңі үшін біз мемлекет басшысын қолдаймыз.